Надо это каравут лафи, без Аллахи Тааля, иншаллах, как починавки амари прекрасно программа Эл-Кур'ане. Англия это починавки программа относно плачите в Кур'ане. Как раз самое тикто хадисе. На хадисе, кого ты сидишь, я прикурбанки, я прикамбалясу, алейхи салам. Хадисе, кого ты сидишь, прикурбанки, замани. Хадисе, кого ты сидишь, прикурбанки, замани. Ибад Аллах. Як хам, арабі, мусафі, кого путуїні, кого не ісламська держава, кого путуїні і живіні машкару тате, машкару фітне, машкару неверство, машкару куфри, машкару глафлети, машкару ширти. Лекін, опал, Единствено джангля дека ектаро найшуже услове ко ісламі, ко імані, ал-інтишара дава, тиширния кевера. Айбад Аллах, ако правна джангля, нисар, сарте повеку іне, акале мушрикон, акале кефирен, акале неверникон. Джангля дека муслимани на почини нисуе амере освен чинтиндо о Кур'ані. Аккрата Кур'ан, лекен прагек, интернет страница, односно радио, как и интернет страница. На джангля сарте повойкуйне, акале странцон, акале манушен сада, имен живиге, ко гафлети, упро куфри, упро ширти, почигете му кил о Кур'ані. Аль-Кара'ат Кур'ан. Лекин едва прекрасно звук, кой калине, я интернет страница. Олег доктори, научник обларок, як Европско пул. Случайно, а яко джанай, дека ништо не случайно. А рак я дія станіца таракова пхал, со почігєта му кіл о Кур'ан. Случайно му кіла дія станіца, ар кефар. Не мрвіт. Шунула о звуко прекрасно лайсо вже для джанай, о Субхан, о Тахай. Кой поменти гуно рахмети машкар лесра палім, в этот момент было и раха, а когда не постоянно нечто, и музыка, со нашу юную межу, то с не совет, как я музыка. Кое-кое интерпретаторы со гилеви, так была прекрасная гилева. Субхан Аллах. На постоянно певачи, кого смели яма, кого живота миру. Субхан Аллах. Да, имен Бочингете Шунол, так была прекрасная. Лафи Аллах, Иси Азаджан. Лекин, Субхан Аллах. Кое момент ле хаула ва ла кувата илля билля кодия интернет страница родала кэлва радио кое лама нуша сар шайта от джикуа сарки музыка или кассета или CD сарку параки улица параки отхан обратини пи кокуа пхалу звони никудара док икрола пхалу вакерия пулял молнева ты субхан Аллах. Молинео ти, Субхан Аллах, де має копія та рука цене? Де має копія та рука певачів Аллахи Віллахи? Стало катерина матері бути, а кале певачі качунева, ніщо на смірі нема, освен кого певачі. Освен акія музика. Лекін опрал Асанділо. Доки я ніщо дінгяне цене. Лекін Ібад Аллах. Половизвестно період, а вена пана деш, а савке докторія зайно родена істо копія таркова седе. Вакере я куляр, моліне ту демен істо копія таркова седе на постоїні музика і певачі кова смі**я душа. Ізен опхал унесіне Андрей і почині теокері, дека дія прекрасна музика, ла прекрасна зракія, звукія, интонация от тежвит, от тежвили интонация, айбад Аллах. Итан Аллах, фиамара Аллахи Жалла Жалала, ку Субхану ку Та'ал. Итан, айбад Аллах, акумаген рыски обскрба, тобскрбитумен у Аллахи Азза Жалла, алейкум бил Кур'ан. Акумаген баракети, укуа наконсу Аллахи Азза Жалла, обскрбитумен, тоб байрари, алейкум бил Кур'ан.
iza kvakja halka ili kvakja manifestacija islamskog ka počinjala, inša Allah, Kur'aneja. Ibad Allah, Allahuma iftah bajnana u bajna qavmina bil haqqi anta khayru fatihin. Allahuma la tazik kulubana ba'da id hadaytana, wahib lana min ladunka rahma, innaka anta al-wahhab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا إن تطعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين سنلقي في قلوب الذين كفروا رعبا بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس المثوى الظالمين ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعسيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفى عنكم والله ذو فضل على المؤمنين إذ تسعدون ولا تلهون على أحد والرسول يدعكم في أخراكم وأثابكم غما بضم لكي لم تحزنوا على ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا أمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قاتلناهما قل لو كنتم في بيوتكم لبرز
كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتل الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعد ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لأخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غرا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتل ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم ولمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. سبحان رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.